Hello and welcome back to Hashtag Ansaro. I hope you're home, I hope you're safe. For some of you who are hi, salam, it's me Timuna. Welcome to my channel. If you like content of this video and add my other videos, don't forget to subscribe, link is just here. Abonne-toi à ma chaîne et also activate la notifications une fois que je lance une nouvelle vidéo. And don't forget also to like and comment just to know your feedback about the videos. Et let's get started. So, let's set the mood first. Netflix and chill. But je suis le concept de Netflix and chill, mais plutôt Netflix and learn. Et moi, je suis neuf à la fin de la période, bien vers la fin du confinement, ma cache, au mal d'objectif. Ou maintenant, quand est-ce qu'on t'aime le reste de ou là, tu as senti le reste de la casse ou tu t'envoies une année, tu as pas mal de vocabulaire. Donc, علاش ما تسرعش الوقت اللي كدوز وكتفرج في الافلام وفي لي سيري باش تطور من هاد لا لونغ باش تتعلم اون فيت لغه جديده. هاو تو دو سو وانه اول حاجه خصك تفرج في الفيلم بايزا ناخذ لو كاد ديال تتعلم لونغلي خصك تتعلمو بغيت تتعلمو يعني انه مازال في لو نيفو ديبيوتون ولا نيفو انترميديير هاي انترميديت وباغي تحسن منه دي تعمر راسك بمال دو فوكابولير and in the same time you pick up the accent and دي تحسن من لا كونستركسيون ديال لي فراز ديالك. دونك اول حاجه you need to watch the movie en anglais وما ديش تيتراج بالعربي بالفرنسي. هذه اول حاجه. ثاني حاجه هو انه الا بغيتي تبقى تتبع كل كلمه اي حاجه كتقرا داك لو فيلم باش اون ميم طون يو ار تشين اند ان ذا سيم تايم يو ار ليرنين. دونك تقدر تزيد ان تيتراج اللي هو يكون اون انغلي باش كوم سا اوفور يا من داك ما فهمتيهاش ادير بوز تمشي ديرها جوجل جوجليت ايزي تفهم سي كوا لو سا فو دير كوا donc par rapport à la définition de l'art, tu as un notebook ou un téléphone qui est une note. Et au fur et à mesure que tu parles le film, tu as lancé pas mal de mots, pas mal de concepts de tête. Et enrichissez le vocabulaire direct au fur et à mesure. Que ce soit, ça peut concerner que ce soit les films, que ce soit les séries. Et pas uniquement sur Netflix, parce qu'on aussi sur YouTube, d'autres sites. المهم اهم حاجه هو انه كما قلت لكم هاد لي دو كونتون هو انه تخلي لا فيديو اون انغلي و سوتيتراج تاع هو يكون اون انغلي باش كون سمي في الكليك تاع حاجه. So let's Netflix and learn. Stop. I'm moving forward.